Ya, mi ta kere nos tur sa e situacion di Arubus cu nos a bin encontra esaki. E ta un compania den debe, dus hopi mas debe ainda cu loke Serlimar ta ta den. Pero nos ta trahando pa drecha e situacion akinanan y ya caba dal pasonan padilanti. Nos ta trahando, dentro di poco lo mi presenta e maneho pa loke ta trata transporte publico en general. Y akinanan lo bin varios cambionan y specificamente pa Arubus lo bin un maneho tambe kico ta loke nos ke logra cu Arubus. Den momentonan aki nos ta trahando pa dentro di poco cuminsa introduci e bushaltesnan, mirando esey ta un dje e kehonan primordial cu nos ta ricibi, cu hendenan, no solamente studiantenan, ta para den solo, pero tambe hendenan cu ta usa transporte publico pa yega nan trabou y ora awa ta yobe, nan ta yega trabou tur muha y studiantenan ta yega scol tur muha. Dus nos ta bay introduci back e bushaltesnan. Nos ta bay cuminsa tambe pa traha pa cambia e fleta di Arubus mes tambe. Y pa loke ta trata cambionan den Arubus mes, nos ta premira cu per 1 augustus nos lo lansa un aplicacion. Esaki ta bay duna bo datos na unda e bus ta, ki ora ta yega, pa asina kinan e ciudadanonan por cuminsa mantene Arubus accountable tambe, mirando cu si bo ta bay scol, bo mester yega scol trempan, y si bo ta bay traha, bo mester yega tambe bo lugar di trabou na ora. Y di forma aki nos ta cuminsa pone e responsabilidad di mantene Arubus tambe accountable den man di ciudadanonan, pa asina kinan nan por vigila con Arubus ta opera. Y tambe tin cambionan tambe pa loke ta trata e rutanan y con Arubus ta opera. Tur esakinan ta bay cuminsa tuma lugar e aña akinan. Nos ta bay haci inversion tambe den e bushalte na San Nicolas mes, dus e ta bay converti su mes den un stacion moderno y cu di einan tambe mas cos por tuma lugar vanuit conectividad. Dus esaki ta cos cu nos ta trahando riba nan y dentro di poco e plannan tambe lo wordo anuncia oficialmente y asina cu e pueblo di Aruba lo tin un perspectiva tambe kico nan ta e cambionan cu ta bay tuma lugar den Arubus. Pero nos sa cu tin keho y tin contratiempo. Nos a haci un bon analisis di Arubus y awor cu nos ta cuminsa implementa e direccion cu nos kier bay cu e compania estatal akinan tambe.